cvrčak i lisica na nekom visokom stablu pevao cvrčak lisica u želji da ga pojedem smisli ovako stane nasuprot stablu i poče se diviti pevanju pozva ga da siđi jer želi da vidi koliko je to životinja tako snažno peva prozrevši njeno lukavstvo cvrčak otrgnu listi i baci ga dole a sam ostade da sedi na stablu, pa kad lisica pritrča, reče. Varaš se, draga moja, ako si pomislila da ću sići, čuvam se ja lisica. Tuđa nesreća uči oprezu razborite ljude.